lukorogni basic needs ni bisingo kalayo nungjaknai twi chwngphereng thanglaisu khwlainani system bisi kolokmo romoi o Kaitham basic ni yakakja Kanchanpur ni Srirampur Amchaini lukorog salkisani yaklo waire wai chwngphereng nosto wngmani bagai Amchaini lukorogni nungjaknai twi te chwngpherengni jwngjalo kalayo aboni logi Srirampur Amchaini lama hamya wngmani bagai Amchaini lukorog sal kolokmo romoino thanglaisu khwlainani bagai jwngjalo kalailajak lama belekheno hamya wngmani bagai thangphai khwlainani bagai belekheno jwngjalo kalai tangkha Amchaini lukorog chwngphereng nungjaknai twi te lamano swnamwi rinani bagai sal kolokmo romoino swnlaikha Amchaini lukorog phiaba tangbedekni seborok a borokni sanmungno mwkthang khwlainani bagai mungsabo yapri naharya tangbedekni tangphang siring siring tongmani bagai phasalni phungo Kanchanpur jail road no kasulaikha Amchaini lukorog borokni sanmung wngkha dakti no Amchaini chwngphereng nungjaknai twi te lahar no swnamwi rijana wngthon Patimungni koktwma manwi patimung thayo thangkha Kanchanpur bwkhaste naikolnai borokni logi chwngphereng tangbedekni sebok te blockni officers rokbo thangkha Amchaini lukorogni sanmungno dakti no mwkthang khwlaijaknai hwnwi kokrimani yagulo lahar kasukjha rosawi naharka Amchaini lukorog dakti no borokni jwngjalo mwkthang hwnke financial tebo kotor chabo ongkhanai hwnwi saka Amchaini lukorog রাস্তাঘাটের সমস্যা দ্বিতীয় হচ্ছে কারেন্টের সমস্যা তৃতীয় হচ্ছে জলের সমস্যা এই তিনটা দাবি লইয়া আজকে আমরা এই পথ কোন পথটা অবরোধ করছেন স্যার কোন পথটা অবরোধ করছেন আমরা কাঞ্চনপুর টু দমনগরের রাস্তা কয়টার থেকে আপনারা বইছেন এখানে আমরা 9টা থেকে বইছি আচ্ছা এমনি এখন বর্তমানে কি প্রশাসন থেকে কেউ আইছেন এমনি কেন আমরা ডিএম সাহেব আইছে সিনিয়র বিডিও সাহেব আইছে আর বিদ্যুৎ দপ্তর থেকে আইছে আমরা একটা আশ্বাস দিছে আজকের মতো আমরা এখানে সমাপ্তি ঘোষণা করলাম আর পরবর্তীতে এই যদি দাবি পূরণ না হয় আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে যাতে বাধ্য হব এখন মানে আপনারা অবরোধটা করতেছেন অবরোধটা আমি lahar kasukjha yagulo kwbangma malkhung line khlaiye kwchajak lahar kasukmani yagulo college rungsrwnai jogsongbo kwchajak tabuk abono nasingjaknai tongsuo je Amchaini lukorogni sanmungno bufuro mwkthang khwlaijakno bureau report kokrimani